Nú er að geyma skjalið og senda það inn á Google Classroom. Við förum inn í File, hérna uppi, lengst uppi til vinstri, File, veljum Save As. Undir File Name, það skrifum við bara nafnið okkar. Ítum á Save. Næst förum við inn á Google Classroom. Hérna erum við komin á Google Classroom og við veljum listasmiðja. Förum upp í Classwork. Verkefni, nafnspjald. Hér niðri er View Instructions. Add or Create. File. Browse. Finnum skjalið okkar. Sem ætti að vera inn á möppun ykkar, Inkscape, ítta Open. Þegar þetta búið að hlaðast inn, þá ítum við á Turn In. Nú erum við búin að skilja inn verkefni.